Mai ita kaer liman salva ita-nia rain Timor-Leste husi korrupsaun. Korrupsaun ativa, artigu 294, Kódigu Penál, sei hetan kastigu iha komarka, tinan 3 to'o tinan 10. Korrupsaun pasiva, artigu 292, Kódigu Penál, sei hetan kastigu iha komarka, tinan 3 to'o tinan 15. Bondia, señór. Bondia. Ora, ita-boot preokupa loos ne'e? Sin, ha'u preokupa uitoan. Ha'u preokupa uitoan ho ha'u-nia kontener iha portu ne'ebá. Ha'u motór 100 resin iha be kontener laran. Kontener tolu iha hela portu ne'ebá. Ne'ebé motór sira sosa Indonézia mai. Agora ha'u preokupa loos oinsá para atu hasai motór ne'e husi ha'u-nia kontener tolu ne'e. Husi portu mai. Laiha problema. Ha'u bele ajuda ita-boot nia problema ne'e. Ne'ebé importante mak ne'e, ita-boot preenxe tiha lai formuláriu ne'e. Formuláriu 1420 ne'e. Bá tama iha loke três ne'ebá. Parese nia prosesu ne'e loron 60. Ita bele ko'alia fulan rua. Ne'e foin bele prosesu sai. Ei, pá, ne'e kleur tebes, pá. Prosesu mak hanesan ne'e ona. Ha'u-nia nomor kontaktu mak ne'e. Ita-boot bele preenxe ha'u-nia nomor kontaktu. Oke, ha'u presiza tebes. Keta haluha, ita-boot mós bele fó ita-boot nia nomor mai ha'u. Aban dadeer, ha'u bele kontaktu ita-boot liuhusi nomor ne'e. Señór, ne'e mais ou menus han tempu loron hira? Ne'e han tempu mais ou menus loron 60 ou fulan rua. I talvés mós haree ba kuantidade ema ne'ebé mak mai husu. Obrigadu, señór. Alô, boa tarde. Sin, boa tarde. Bele ko'alia ho señór Rocky? Sin, ne'e ha'u Rocky. Ai, graças a Deus. Ha'u presiza tebes ita-boot nia ajuda. Ha'u iha kontener tolu iha portu ne'ebá. Ha'u presiza atu hasai. Oke, ne'e di'ak. Ne'e se hanesan ne'e, orsida loraik tuku 4, ita rua hasoru malu iha restaurante Rosinha para ita ko'alia buat ne'e klaru liután. Ko'alia barak liután, mais detalle para bele haree ba hodi rezolve. Oke, di'ak. Boa tarde, señór. Boa tarde, tuur tiha. Di'ak ka lae? Di'ak, obrigadu. Deskulpa, keta hein kleur ona karik. Di'ak hela. Ha'u presiza duni ita-boot atu ajuda. Oh, obrigadu. Señór Rocky, bazeia ba kontaktu horisehik, ha'u telefone horisehik ba ita-boot. Ha'u iha difikuldade tebes ho ha'u-nia kontener tolu iha portu ne'ebá. Portantu, ema haruka ha'u bá ona iha fatin ne'ebá. Sira haruka ha'u preenxe fali formuláriu ne'e atu hatama. Bá tama iha ne'ebá, mas sira dehan ne'e 60 dias kedas. Ida-ne'e la iha problema. Ha'u ko'alia tiha ona. Ha'u ko'alia tiha ona ho kolega sira. Ne'ebé sira aseita ho dolar 800 kada kontener ida. 800 ha'u labele, señór. Ha'u só bele fó 600 de'it. Ei pá, labele. Lae, 700 nusá? 700? Oke, 700. Maibé mak ne'e. Ha'u fó osan, depois ida ha'u-nia sasán sai husi portu. Oke, loos ona. Ita-boot fiar ami. Ita fiar malu, mas mak ne'e, ida-ne'e entre ita-boot ho ha'u. Ema seluk labele hatene. Ha'u kontaktu ona señór emprezáriu ne'e, katak nia aseita ho dolar 700 kada kontener. Ne'e di'ak, mas ko'alia lai ho señór diretór. Nia hakarak, depois ha'u kontaktu ho ita-boot atu konfirma. Se karik ne'e bele. Oke, di'ak. Entaun hein kontaktu husi ita-boot de'it. Di'ak, hein de'it. Oke, di'ak. Halo Rocky. Ne'e ha'u Inu Parada mak ko'alia. Ah, señór Parada. Ah, ne'e ka? Oke, oke, oke. Nusá, diretór hatene ona? Ami rua diretór aseita, buat hotu bele la'o di'ak. Entaun keta haluha, eh. Tanba ne'e tanba ita-nia servisu mak ne'e. Be sesta tenke sai. Ah, di'ak. Até logu. Oke. Sin. Buat prontu ona? Prontu ona. Agora daudaun ita-boot bele bá ona iha portu. Hodi bele hasoru señór Inu Parada. Para bele hetan mandatu husi nia, para bele hasai ita-boot nia kontener ne'e. Mas mak ne'e, buat ne'e entre ita-boot ho ha'u. Ha'u bele ajuda karik iha emprezáriu sira seluk presiza ha'u-nia ajuda. Ha'u prontu atu ajuda. Ne'e ka? Oke, loos ona. Hanesan buat ne'ebé mak ita promete ona, ikus nia rezultadu mak ne'e. Envelope ne'e mak ne'e. Diretór nian, ha'u mak lori bá de'it. Oke. Susesu, eh. Obrigadu. Ha'u fila lai. Haree dalan. Boa tarde. Señór Diretór, ne'e ha'u entrega hela ba ita. Antes ne'e, ita-boot hatene ona. Ah. Sin. Ita bele rai ha'u-nia meza, labele haluha. Oh, Parada. Cumprimentos ba família e bom fim de semana. Obrigadu. Halo? Sin, halo? Ne'e ho Api? Sin, ne'e ha'u. Ne'e ho Norte. Ah, señór Norte, nusá? Ita-boot halo nusá mak ita-boot nia konteiner sai lalais ne'e? Tanba ha'u-nia konteiner atu hasai mós han tempu kleur loos. Ah, gampang. Ha'u kolega ida. Nia naran Rocky. Ha'u bele fó nia númeru ba ita-boot. Kontaktu direta ba nia. Nia mak ajuda ha'u hasai ha'u-nia konteiner husi portu ne'e. Ha'u presiza duni. Ha'u presiza duni, ita-boot bele manda nia númeru telefone mai ha'u? Bele, ha'u bele fó nia númeru kontaktu ba ita-boot agora. Ba señór Norte agora. Maibé, ita-boot hatene de'it ona katak nia mós presiza sigaru para bele trata asuntu ne'e ho lalais. Ah, ne'e la problema. Fó nia númeru kontaktu agora. Ha'u telefone agora. Halo, bondia. Ne'e ha'u Norte. Ha'u Avila nia kolega. Ha'u foin foti ita-boot nia númeru husi kolega Avila. Ne'ebé ha'u atu husu ita-boot nia ajuda. Nu'udar ita ema umanu, ita prontu ajuda malu. Bainhira mak ita hasoru malu? Iha ne'ebé? Di'ak liu ita bá hasoru malu iha restaurante Rosinha. Para ita bele ko'alia, para ita bele ko'alia klaru liután, mais detalle. Ukun-na'in haluha an nafatin. Ibun temi lakon korrupsaun, maibé sira sai korruptór.